daí, ó. Dona Atrevida. Ô, Dona Atrevida. Dona Atrevida. Ô, Dona Atrevida. Não pode, não pode. Pode, não pode. Dona Atrevida. Dona Atrevida. Dona Dorita, ô Dona Cabrita, fica quietinho, mas vai fazer assim, viu? Rita, ô Dona Cabrita, Dona e Dona Cabritona, e Dona Dorita, e Dona Cabrita, onde que Dona Dorita está? Onde, onde? E Dona Dorita está? Onde, onde? E Dona Dorita está?
Thank you.